Озьыен, Алексей, мон курисько Сашамес тодматыны учкисьёсын но, милемыз но, тынад. Озьыен, мынам вераме потэ вал, малы со милям геройлыко батыр та арня понна. Малы ке шуоно, со монэ туж паймытӥз аслаз яркыт, чебер, сюлэме лякиськись кырӟанъёсыныз удмурт эстрадае потэменыз. Озьы малпаськом, кылзом али, мар со быгатэ, малы мон сое быръи героен. Саша, ну кылзом, кылзом. Кылзон понна микрофон кулэ. Кытысь микрофон шедьтад тон? Микрофон, микрофон аслэсьтыд сёт. Вот уго. Котьмар сярысь малпаськыны кулэ. Алексейлэн, Олёшлэн котьку сьӧраз микрофон озьы. Тани, Коля, куриськом! Мон малпасько, Коля Анисимов со зэмос герой, малы ке шуоно со туж талантливый, туж быгатӥсь адями, и со быгатэ аслэсьтыз кыӵе ке аспӧртэмлыко стильзэ возьматыны. Солэн кырӟанъёсыз но, мон малпасько, нылъёс и туж чебер куараез. Тылэм но бурдъёс, люкиськылон минутъёс. Эн люкиське, эн люкиське, ноку но эн люкиське, эн люкиське ноку но, люкиськон со вӧсь каре, эн люкиське. Со туж умой кырӟа, мыным кельше солэн творчествоез. Соин мон малпасько, со тросгес выступать карыны эстрадае, шулдыртоно асьме калыкез, но азинтоно асьме кырӟан но культура удысэз. Шуръёс валлань уз тубелэ, ми но ӵошен ум луэ. Эн люкиське, эн люкиське, ноку но эн люкиське, эн люкиське ноку но, люкиськон со вӧсь каре. Малы ке шуоно, со кырӟась, со фольклорен вырем, со туж колоритный персонаж, а мар шуод. Люкиське, эн люкиське ноку но, люкиськон со вӧсь каре. Сӧсыр юсез адӟем бере, чигиськиз ук сюлэмы. Марлы меда улонмылы сюмвалаське ӟечлыксэ. Эн люкиське, эн люкиське ноку но, эн люкиське, эн люкиське ноку но. Мон луисько бере солэн научный руководителез, кивалтӥсез. Соин ик мынам шуэме потэ вал, вот, со туж тырше именно наука удысын гожъяськыны. Соин ик, мар мон шуысал, вот, солэн потэ гожъяськемез, солэн потэ пӧртэм конференциосы пыриськемез. Тани толон гинэ Чебоксарысь тоже гожтэт басьтӥ, лэзе колядэз шуыса. Вот тоже дасяськыны кулэ, тема лэзьыны кулэ. Микрофон аслым кулэ, кытысь басьтӥ, отчы ик берен понӥсько. Аслыд кулэ луоз, аслым кулэ луоз ай.